Iri ni ithaa ria Weru Wikendi. Ni tariki 22 mweri-ini jwa 6 mwaka-ini jwa 2025, na ingukugwata ugeni kiri nteto cietu cia ruthemwe ntuku kinya withaira weterete kumenya ni mbio yongwa yakarika kiri mantu jegie siasa kiumia giki kionthe, na Martin Gichunge na ibanganitie nikenda akuretere mubango jwa gichunki gia siasa nyuma ya nteto cietu. Amwe na nteto iria nkureterete ni: Kaana ga kaiji ka biumia 2 gutirimwa gatei akui na cibitari ya Chuka General. Gachagua na njuri yawe kuriunga Buuri iri ntuku ya ithatu na ya muthia ya ndiunga yao aja Meru. Narua tukagutariria na ndene mubango jwa kithomo jwa CBE kiri gichunchi kia mbere kia rugono ruu. Na kiri gichunki gia siasa twatega na ndene ntangurutano cia siasa iri kuthungia aja Meru. Mwonanirio twa mathithio ni Maureen Kirimi, na ningetwa Maureen Kinya, na nteto cietu ciriambiria thaa iji. Kaana ga kaiji ka biumia 2 ni gatirimi gatei akui na cukuru imwe mucii. Kaana ga kaiji ka biumia 2 ni gatirimi gatei akui na cukuru imwe muciine jwa Chuka, mita inkai kuuma kiri cibitari ya Kathaiji ni gatirimi kari mwoyo. Martin Mugambi ni agutwambiriria na rugono ruu rwa kumakia. Magegania megie tugenke ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi no akama gutamba na nkinya kumira ntugo gwa ntugo, kaana ga kaiji kethiritwe gatetwe mariguni akubi na cukuru ya Precious Bonanza tauni ya Chuka. Tueleza kwamba kuna mtoto ameachwa hapa na tukaweza ku act very fast, tukuja tuangalie mtoto, na niko na concern kama chief officer ambaye amesimamia watoto hii mwezi na last month, this is the month of June and last month, tumekuwa na kesi sita za watoto ambao wametupwa. Na sasa hatujui kwamba kama hii ni kitu tunaita infanticide ama ile kujaribu ku get rid of watoto, hatujui kama ni cult, hatujui kama ni nini inaendelea. Muruti wira munene ubichini ya twana na nkinya miciarire ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi kiri Karimi wa Rwigi kana Sikeri, akionokagia kaana gaka ariuga karethirwe kana nkinya kwonwa i ndereba wa cukuru ino ya Precious Bonanza thaa 4 cia utugu bubu. Na tunauliza kindly kwa hao wengine ambao tumepata, because fortunately leo ndio tumepata ambaye ako hai. Hao wengine tumekuwa tukipata ambao already wameuliwa. So tunataka kujua ni watu wa kutoka around, investigators, kindly come to our rescue, mtuambie ni watu wa hapa, ni watu wa kutoka mbali, what is going on, because it's a specific gender. Vijana tu, and we can already tell the boys are very, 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 very endangered. Kama in one month, tunaongelelea vijana sita. Aya bunene bwa Karimi ariuga no akwithirwa gakuri na maragu makuruthwa na twana tutu tunthe turi twana twa twiji makarikani 6 na gutiri ko gakuru nkuruki ya biumia 2, na tunthe tukithagirwa tutari mwoyo tigaga utugo bubu. Vijana sita is just not a number. Kindly, let's come out. Kama community pia, ulikuwa unajua kuna mtu ambaye ana expect mtoto na sahii hana mtoto. Mahali umerent, wageni ambao tuko na wao. Kama unajua kuna mtu alikuwa ana expect mtoto, hana mtoto, come and tell us. We are already giving out free numbers. Tuko na namba ambayo tunapiga pale County Government 1513 kusema kuna kitu inaendelea fulani ama kuna mtu ako na shida fulani. We are already doing what we can as a department. Kindly come out. Ujaribu kutuambia ni nini ambayo inaendelea. Kirikiria Karimi ariuga ndwang'i cia ukaria ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi kaibatiri ikumamuruka matu nuntu gutiri muthuganirua n'umwe wa makarika mama mathanthatu warokirwa mpini iborichi. Juzi tumekuwa na CID pale tukichukua yule mwingine, bado tunangoja report, tujue ni report ya aina gani, tujue ni watu wa hapa kwetu, tujue ni watu wa mbali, na kama wewe ni mtu wa mbali, jua Tharaka Nithi is one of the counties that is very accommodating. Sisi tunachukua watu kutoka kila mahali, wanakuja hapa, wanaform communities. Kwa hivyo hamtatumia the same place kukuja kuulia watoto wetu na kutupa watoto. Kwa hivyo tutaitisha very stiff measures kuweza kujua hakuna mtoto ambaye atatupwa tena hii kaunti yetu ya Tharaka Nithi. Iripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge gia Chuka Igamba Ng'ombe, mbitagwa Martin Mugambi. Narua iri ntuku ya ithatu na ya muthia ya ndiunga ya Rigathi Gachagua na njuri yawe, aja Meru ni baingirite ndiunga iji gicigone bunge kia Buuri, aria bakinyite mamburene ja maromba kanisene ya Saint Mary's Rwarera. Akiaria, Gachagua augite gutiwe umbikia kumwata kuriunga Meru, akiongera kinya Meru niyo nja yawe. Gachagua netite na mbere na kuuga kinya kethira naritirwe gitine kia munini wa rais atiumba kwingwa Meru. Nawe akiaria, Mithika Linturi ni ameneretie bunene mubunge wa ntere iu niwe Mugambi Rindikiri, ni kiria kuuga nwe kugeria kubata kuriunga ntere iu. Gaki Mutegi nacio nkuruki. Iri ntugu ya muthia kiri ndiunga ya uria wari munini wa rais Rigathi Gachagua kiri kaunti ya Meru. Akiaria ari kanisani Independent ya Saint Mary's Rwarera, Gachagua nameneretie rais wa nthiguru William Ruto nontu bwa kumuregera kuya kuriunga Meru. Akiuga we atirega kuya Meru nontu Meru i kwao. Nkuruki Gachagua na kuuga amwe na kwithirwa ibararigagirua kuya nakinyite Meru na mworoto akigutigira Mount Kenya itaganua. Tumekuwa hapa Meru, nyumbani, the land of my mother. Na mimi nashukuru watu wetu wa Meru vile wamenikaribisha. Huyu Ruto alikuwa amesema tusikubaliwe kukanyanga Meru. Wewe umenifukuza kwa serikali tukiwa na Willy Linturi, tumekubali na wafuasi wetu. Hatukutoa fujo, hatukupiga kelele. Sasa tena unatufuata Meru, nyumbani kwa mama wangu, pahali mimi nimezaliwa. Mama wangu ametoka hapa Kibirichia. Umenifukuza kwa serikali, tena unataka unifukuze Meru? Uongo wake umefika kiwango ati naambia Wameru yeye ni mume. William Ruto has now become a pathological liar that he believes in his own lies. Ati anasimama pale Makutano, ameangalia Wameru namna hii kwa macho, na hawezi ona aibu, na ni Wameru wanaambia ati yeye ni Mumeru. William Ruto akisema ni Mumeru, Sabrano anasema, "My tour in this county has confirmed the mountain is one." And I have a responsibility as a leader from this region. William Ruto, I will never, as long as I'm alive, allow you to divide the mountain. Akithi na mbere, Gachagua ariuga Ruto ena muthuro umunene arakuuga. Huyu William Ruto amekasirika, amefura, ako bitter. Amejua he has lost the mountain. My brother William Ruto, I cannot help you. Don't blame me, I'm not the cause. I sat you down, my brother. Nikakwambia, wewe William Ruto, hii watu ya mlima walikupenda, walikuamini, walikupigia kura. Vile unaenda, ningetaka nikushauri nikiwa mzee. Hao watu ya mlima hawapendi usaliti. For Kenya, I may not be confident I advise you correctly, but for the mountain, I gave you good advice. Even if you spend 100 billion in this mountain, even if unalipa vijana watufungie barabara, hata ukitukataza kwenda makanisani, this mountain is gone and gone for good. Nkuruki Gachagua ariuga wathani bwa Rais Ruto buyurite kanda cia ndoa. William Ruto has sunk our country so low that he is using goons to run the country. Wakati ya Gen Z alitumia huyu Sakaja na PS Raymond Omolo kutafuta wahuni, wakakuja wakakoroga Gen Z na kuingia parliament. Wakajaribu kuwekelea ati ni sisi. Juzi tumeona huyu governor amechukua wakora, wamepiga watu, wamepora mali ya watu. Huyu governor hajashikwa mpaka wa leo. Na nimesikia watu ya Kenya Kwanza wakisema ati wale wanapanga kuharibu 25th washikwe. Wale wanapanga, bado fanya. Yule amefanya makosa, bado. The governor is still walking scot-free. Uu, bamwe ba atongoria baria bakumite nyuma Rigathi Gachagua ario mwandiki munene wa kiama kia DCP Mithika Linturi, ibameneretie mubunge wa Buuri Mugambi Rindikiri bakiuga arari mustarini wa mbere kuangaratania ndiunga ya Gachagua Buuri. Bwana Rindikiri, wacha nikuelezee wewe. Sababu umekosa heshima. Umekosa adabu. Kwa kanisa, kwa watu wa Buuri, mpaka sisi, umewekelea mawe barabarani. Ati mimi siwezi kuja Buuri. Kwa uoni mucienja te andi au. Kama wewe ni mtu wa kunywa pombe kila wakati na kula kubero, ile vitu unatafuna kila wakati, basi hata ukiwa mchanga akili itaanza chini kidogo. The MP for Buuri. I came here nine times to campaign for him. Mliniona? Alikuwa analia machozi. Alikuwa amekaliwa na kijana ingine kidogo ya Jubilee. Niliona unainama ukisalimia Kasongo karibu kichwa iguse sakafu. Na huyu mtu ni binadamu, si Mungu. Sasa amekupatia milioni 3 ati uweke mawe tusikuje kanisani. Hapa ni nyumbani kwangu. Hakuna vile kunaweza tendeka vita. Na nimekuahidi, hakuna vita itatendeka hii area. Ile mawe leo tunaenda kukalisha, maybe ikae hapo mpaka Rindikiri arudi. Atuambie ilikuwa ya nini kumwaga usiku. Kwa sababu kulikuwako, ni aje mawe inaweza mwagwa Saturday? Na nyuma ni atongoria baba ibariungite guntu mwanya mwanya Buuri iria ukiirua na Timau. Riggy G atejere! Riggy G atejere! Atimonwe! Harambee! Harambee! Kuuma gicigo mbunge kia Buuri, nkiripotera Weru Wikendi, ni ukambitaga ki Mutegi. Mpatho na ngwataniro kienine gia siasa ti gintu kigeni aja Meru, na nandi gukioneka ta ka kwina nkirithano nyuma ya nteto kuumira ati Seneta Kathuri Murungi no anenkerwe giti kia uminista kia urimi. Kathuri akiorotwa kwithirwa akioneka ta ka giti kia waziri mugaa kia ruuji kiombikia gwita guntu kungi. Untu buria bwonekete nandi butikujukirua na uuthu. Bubu ni mono mono kuuma kiri mubunge Mpuru Aburi uria ugite batetikiria giti kiu kia mugaa gita. Nwe Kathuri akiuga ari tayari kujukia kanya karia ombikia kunenkerwa. Morgan Mwiti na gichunki gia siasa. Nthandi cia siasa no ciitite na mbere kwoneka aja kaunti ya Meru, akari bakirigarua ingwataniro na mpathukano iria ikwoneka o uria gukia. Mpumbuthurano gatigati ga atongeria ba Meru iguru ria iti thirikarine nene niumbukite. Ikumirite miario ati seneta wa Meru Kathuri Murungi no ombe kuthurwa ja waziri wa urimi, indi kuthurwa kwawe no gutume CS wa ruuji Eric Mugaa akeberwa obisine. Inteto iria iretete nkirithano aja Meru. Asiasa kathumba ibateterete CS Mugaa, aria o ngavana wa Meru Reverend Isaac Mutuma Ntwethingia, uria ugite ati Meru no yongere waziri ungi na ungi, indi gutina gitumi gia kweberia CS Mugaa. We be given another waziri for Meru. Yes, we require like five of them, but for you, I think you're the best as per now, and especially representing the young people. In fact, I can say that you've exceeded expectation, and we are so proud of you, and the young people are proud of you. But we request His Excellency to hand us another minister for Meru, and we'll be grateful. But for you, this is a no-go zone. It's a very important position for us in Kenya. So we require a lot of water, Waziri, and being a minister for water from this land. Waziri o ruuji Mugaa na akare wau ari. Etha kurungi tukwongerwa uu agriculture, itwongerwe. Kagwete. Nontu inya ta baringirite thirikari ikura. Indi nkirithano iria nene buru iguru ria untu bubu ni gatigati ga Seneta Kathuri Murungi na mubunge wa Tigania East Mpuru Aburi. Nyuma ya Seneta Kathuri kwonania wiru bwawe bwa kwenda giti kiu kia waziri wa urimi, Mpuru naugite ati Nyambene itibatere gutunywa giti gita guntu kungi. Bye bye, Kathuri, bye, bye bye. Lakini nkwenda kuuga, giti gietu gia Kathara karia Igembe au, gwitwa kaana kara kawetwa Eric Mugaa, ka minister. Gwitwa kaana kara kengwe, Kathuri ni kiroti kiawe, mugenda noi. Na kama ninyi wa Meru mmeamua Kathuri ndiye atafanya hiyo kazi, wacha nitangaze msimamo, na kama Mungu amekubali, leo niseme niko tayari kuwafanyia hiyo kazi, Mungu akipenda. Lakini sio kiti itolewe Igembe ipelekwe South Imenti. Tunasema kwamba tumekataa na kauli moja. Unataka kuachilia kiti yako ya senator ndio uwe minister. Eti ya kwamba South Imenti peke yake ndio uzaa maminister. Tigania East haisai maminista, Buuri haisai maminista, Imenti Central haisai minista, ni kwenu peke yenu. Hata tukiwa na kiongozi anatoka Igembe akae huko miaka hata 30, ni sawa. So it is unfortunate kwigua MP naarua ageeta kuuga mantu ja ati baria iba Imenti, ati Imenti ethithia, ati itibati. Tafadhali, hiyo mambo ya ukabila, rais wetu kila siku anafanya kazi usiku na mchana kuunganisha Kenya. Ni ngarangana. Ntereka Mutiania akwa, mbailitie. Ntereka Mugembe akwa, mbailitie. Ake akwa thakwite kunenganirwa te South Imenti. Giti kibati kwiya, kibati kwiya Tiania, tukana wa minister kinya bati wa agriculture, akomba kwendelea Tiania. Bwana Buloi. Ntwangai nayo kiete, tutarwa. Kwa hivyo hata wale wanasema ati Kathuri, ati senate, ati nini nini, haina shida. Hata wao wachukue hiyo kiti ya senate, iwasaidie Wameru. Wameru wameamua niwasaidie kwa kiti ingine. So nikisikia mwanaume hapa anasema ng'ong'o leo na hakuna kura hata alipiga leo ya William Ruto, mimi nasikia uchungu sana kwa roho yangu. Agitonyera nteto iji, mubunge wa Central Imenti Kirima Nguchine augite kethirwa kwina giti kia waziri kibatere kwija Meru ni Central Imenti, tontu we wengwa na eiwirane ni Rais Ruto bwa kuthurwa ja waziri wa ukaria bwa ndene, wirane buria butojuranire. Central Imenti ni ebuiri kwithira ina waziri. Na guti utibua waziri ndene Central Imenti. We are all qualified, up to and including myself. By the way, kinya ta tutiuga mono, it was the promise of President Ruto that I was to be the Minister for Internal Security. That was his promise, even though it did not mature. And I took it with a lot of strength. Nyongo ya siasa itite na mbere kutheruka aja Meru. Ntuku ya igoro, Rais Ruto narari kigomanone kia arimi ba iria aja Meru, nawe Gachagua narari ndiunga ntere cia Nyambene na indiunga ya Meru iria yambirie ntuku yecho. Atongeria baba, jora kurerigiri, bagerana migwi nkabo. Wakiweka hapa Riggy G na waweke William Ruto, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Na wakiweka hapa William Ruto na waweke hapa mbuzi, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Hapa ground inasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo. Na mimi nataka niwaeleze, mimi nimekuwa kwa siasa siku mingi. Mnanielewa? Nimekuwa kwa hii siasa siku mingi. Na mimi vitisho, mimi siwezi kutishwa na mtu. Ati kutishwa? Hapana, watafute mtu mwingine. Rojo propaganda tu. Oh, sijui nini. Oh, Kasongo, sijui Ruto must go. Wewe. Dawa ya Kasongo ni kwenda nyumbani. Wangapi wanasema Kasongo ni kufinish kumaro? Nilimleta hapa nikifikiria ni mtu mzuri. Akaniambia tutengeneze biashara ya miraa. Amechukua mtoto wake na Aden Duale, ndio saa hii wameingilia biashara ya miraa, wameumiza sisi watu ya Tigania na watu ya Igembe. Waende wasiende? Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Meru. Si nyinyi na kura zenu ndio mlinifanya nikawa rais na tukaunda hii serikali pamoja? Si kura yenu ndio iliunda hii serikali? Mnataka hii serikali iwafanyie kazi ama mnataka ifanyie watu wengine? Si iwafanyie kazi? Na ndio sababu mimi nimesema, yule ambaye ako tayari kufanya kazi, mimi nitafanya kazi na yeye. Yule ambaye anataka kuendelea na siasa, aende barabarani, aendelee na siasa. Si 2027 tutakutana na wao? Kwani ni mafundi kiasi gani? Wasituletee nani. Ameanza okolea ya kuzunguka Kenya, ya kupeana pesa ndogo ndogo ambayo haiwezi kumsaidia mtu, na ndio tunasema tunataka kupewa nafasi ya kwanza, sababu hakuna kazi itaweza kufanyika Kenya. Na ajenda yetu ya kwanza ya Kenya, ili mambo iweze kutendeka vizuri, ni kupeleka Kasongo nyumbani, ama namna gani? Because nothing will work with Kasongo. So our first agenda is to take Kasongo home. Ndwaa ingi ni ya njuri ya kiama kia DCP na atongeria ba Meru baria bathuri. Linturi noonekete mono akimeneria abunge niuntu bwa gwitikiria kiria kionthe Rais Ruto akuuga batikuuria kinya kiuria. Rais anafanya kazi, hafanyi? Anafanya kazi, hafanyi? Mnataka rais aendelee kufanya kazi ama aingie kwa siasa? Aendelee kufanya kazi? Wakati wa siasa itafika na hata sisi hatutakuwa tumelala, rais. Tutajipanga vizuri tukiwa hapa Meru, na sisi tutapiga kura yetu vizuri tu, mahali tunajua tunaenda kufanya kazi mzuri. Kuna watu wengi umepea viti kwa serikali, rais. Akimaliza miaka 2, anatoka. Wakati ako kwa serikali, yeye haongei, serikali ni mbaya. Akipiga hatua moja hivi, ajiondoe mwenyewe, anaanza kusema serikali ni mbaya. Mwingine akitolewa sababu ya kazi mbaya anafanya serikali. Lakini wewe wakati ulikuwa kwa serikali, hukutuambia ni mbaya. Kwa hivyo sisi tulipigia wewe kura with an intention to improve our lives tukiwa Wameru. Shida ya watu wetu na John Paul ni kusema, "Yes sir, yes sir, yes sir." Huwa watu wa Maua, "Yes sir." Bajeti ataweka pesa ya kutengeneza Maua town, "Yes sir." Utuku uraringirwe thimu ikindiki, waringirwe William Ruto utuku, na werwo ugatumirwa mbeca milioni 5 rukiri, na irangi wina uri nacio. Yani kende woni ndathakwa mbere uu wa MP. Utumirwa woni uninga. Tumesema Kasongo ni one term. Na John Paul mnasema aje? John Paul mnasema aje? Aende ama asiende? Kagitene o kau munini wa rais Kithure Kindiki kinya waterekeri njuri ya DCP. Indi Kindiki naugite ati we ti umuthu na agacokia mwanki na mwanki. Huyu deputy wangu huyu, Professor Kithure Kindiki, at least for the first time niko na mtu ambaye anaelewa kazi inaendelea namna gani na anasaidia kusukuma hiyo kazi. Sio mtu pang'ang'a tu, sijui nini. Hapana, hiyo hapana. No. Wewe mtu ya soprano, hapana tumiwa na Kasongo vibaya. Si ndio? Patiwa mali ya maana uletee watu ya Chuka. Hapana letea hao maharagwe. Ndio tumbo yao inaguruma. Saa wale wengine wanagurumisha gari. Kuna watu naona wanazunguka hapa, wako na madharau kidogo kidogo. Hawatujui, hawatuelewi, wanatupima kidogo, wanaona kama sisi ni watu wadogo. My friend, leo ni rais amesimama hapa. Nataka nikuje nisimame hapa peke yangu, ninyoroshane na hao wanaume, niwapeleke mbio mbio. Mtu hana mpango. Ati kazi yake Kasongo. Oh, Ruto must go. Oh, one term. Hana mpango ya ajira ya hawa vijana. Hana mpango ya barabara. Hana mpango ya kilimo. Hana mpango ya afya. Hana mpango yoyote. Huyo ndio mtu utashindana na yeye? Morgan Mwiti, Gichunki gia Siasa, Weru TV. Ita na mbere kurumira nteto cietu, ncokerete nyuma ya kagita gati kuraja nkuretere nteto nkuruki. Kambuni yetu ya Rhino Mabati igwithitie maguri kugwithia kugwithia kiri mabati jonthe. Kenera ofa yetu special ya factory kiri mabati jonthe ja tile profile, ja Germania tile, Jamii tile, Espana tile, Jamii tile na Roman Jamil tile, gauge 28 mate, aria maguri jagwite kuma 420 mwanka 745 wa kilomita, gauge 30 mate kuma 680 nandi ni 625 o mita, na gauge 30 glossy kuma 575 na nandi ni 499 aki. Ukenda mbeca ciaku ciurire iguru ja toi e murangi, turiungire narua ukenere offers cietu. Nawe Mumiru akiuga murojo na inchu ni ukuru bwa mwatu, aja Rhino Mabati, twithiritwe tugikuthondekera mabati kwa miaka nandi na tutakuringa nthi. Turiungire industry yetu ya Rhino Mabati iria iri Kithoka njirene ya Miru gwita Ruiri, kana uturingire thimu namba 0729628199 kana 0740229609 gwika order yaku. Amiru, ndewa iria iri mbere ng'ombe gekaragua. Rhino Mabati, mabati jetu, tukarie bietu. Rhino Mabati, do it best on top. Keke, kabeja na kamutu aki? Ii, kenda nje kwitherema nekara i nice. Siri ni mutu jwa Nice Extra Premium. Butindija nginya na kamucere? Inya ju twina ju jwa mbicuri kuuma Nice Rice Millers Mwea. Muguri, wakinya ndukene, itia mutu jwa Nice Extra Premium. Nkima ya mutu jwa Nice Extra Premium ijana mpwi, ina mucamo jumuthongi, na ni kwejaga ugwe na njeku nutrients. Nacio chabati cia Nice Extra ngano, itiuma inya ciarara, ni imboro na imurio mutheri. Mutu ti jungi, ni Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Watwika wina kiuria, yendekithia kana nukwenda gwikira order eku, ringa thimu namba 0729 661 667 kana 0755 200 197. Ji Nice na Nice Extra Premium. Tip Top Tea, majani yetu. Nukwenda chai iri na mwanya? Chai iri na muchamo na chai igakuthongomeria ntuku? Igeria majani ja Tip Top ucionere mwanya. Majani ja Tip Top jathondekagwa na utaaramu bunene na nkuruki jaumaga miundene yetu o aja Kenya. Twithagirwa turi na mithemba mwanya mwanya ta black tea na kinya tangawizi. Tugire narua ucionere mwanya. Majani ja Tip Top no jone kiri nduka cionthe iria ciri akui nagwe. Kumenya mantu nkuruki, turingire thimu kiri 0702 494 633, kana email yetu tayo tiptoptea86@gmail.com. Tip Top Tea, powering your day. Tip Top Tea, kwa chai bora na ya utamu. Tip Top Tea, majani yetu. Oh, Tip Top Tea, majani tamu sana. Je, unatafuta hoteli tulivu, ya kifahari na ya kisasa ambapo unaweza kufurahia likizo pamoja na familia au marafiki? Basi karibu Kisimani Eco Resort and Spa. Tunapatikana katika barabara kuu ya kutoka Meru kuelekea Isiolo, karibu na Maili Saba, takriban kilomita 11 kutoka mji wa Isiolo. Utapata uwanja mzuri na mpana unaoweza kutoshea hadi watu 5,000 kwa hafla zozote za nje kama vile harusi na mikutano. Vyumba vya mikutano vya kisasa vilivyo na projekta na vyenye mtandao wa haraka. Kumbi nzuri za hafla kama vile sherehe za siku ya kuzaliwa. Sehemu za burudani za nje kama vile nature walk trails, zip lining, swimming pool, flying bridge, camping, bonfire na mahali pa watoto pa kuchezea. Kisimani Organic Farm, ambapo utafundishwa kuhusu ukulima wa kisasa na salama wa mimea na mifugo, nyuki, samaki na ndege wa aina mbalimbali, vyumba vya kulala vya kisasa na vya kifahari na vyakula vya aina zote. Kwa wale walio na mikutano au makongamano, kuna chai na vitafunio, chakula cha mchana, chai ya alasiri na mtandao wa haraka. Kwa habari zaidi, tembelea tovuti yetu www.kisimaniresort.com au tupigie simu kwa nambari 0742 205 295 au 0733 570 530. Kisimani Eco Resort and Spa Limited blends nature with modern hospitality. My fans, the FIFA Club World Cup is live on SuperSport. Goats like Messi, Mbappe, and Haaland are in. Fans and fanatics from every continent are in. 32 of the biggest teams in the world are in. Every goal, every save, every moment of skill. All 63 games. Live. Reconnect now and enjoy an upgrade on us for more content. We've got you. T's and C's apply. Offer valid from 16th June to 31st July. Iko nini mzee? Si niliwaambia? Halo? Niletee kama kawaida. Kama sio kavagara, wacha kiumane. Ulisikia wapi sherehe bila kavagara? Wanaoijua wanaijua, eti kavagara ya ugali na chapo zinaongoza sokoni. Kama hujakula ugali ya Kavagara, usiseme umekula ugali. Chapo yapendeza na ugali je? Hii chapati ni tamu sana. Omera, sherehe bila Kavagara sio sherehe. Dukani usiitishe unga, itisha Kavagara. Kugwata ugeni o ringi kiri nteto cietu cia ruthemwe, ngicokera nacio nkuruki. Miaka kathumba kuuma mutaratara jwa kithomo jukugarurwa na twambiria gutumira jwa CBC, iria nandi igwitwa CBE, mpangaratano no itite na mbere gukujirwa, aciari babaingi bakioneka kuremwa kwerewa uria mutaratara juju jugwitithua na mbere, uria aritwa bakagerua na muthiene kuthingatira iroto biao. Ni gukujiri kirigicano gikinene kiri utumiri bwa mauku na kinya uria aritwa bakethirwa bagitonya grade 10 nyuma ya kuthirania na cukuru ya primary. Kiri gichunchi kia mbere kia riboti iji ya mwanya, mwandiki wetu wa nteto Ntinyari Kinyua ni akugwete njara gwe mutegeri wa Weru TV na kugwikia ikinya gwe ikinya kenda utigakare kairi mundune mantu jegie CBE. Tirimana na Mutethia na Emmanuel, aana baria batharimi na umbani bwa kwaraniria gukurukira njara ciao niuntu bwa thina ya kwigua, nabo bari aritwa cukurune ya Kaga School for the Deaf. Mutethia nakenagua mono ni kurima, nawe Emmanuel akura arienda gutuika mutumi wa nguo na carani. Activity based, which, Chris? Mutethia ariuga, nja nendete nja nontu netaa mundene akarima, na nendete kurima mono. Tailoring. Au kabere, iroto bia aana baba bitaeiu kioto kiri mutaratara jwa 844, CBE nandi kioneka kutharira wendi, umbani na biewa bia aana bari bo bongwa. Kuringana na Professor Jacob Kaimenyi, uria niwe wari minista kagita karia thirikari yathuganirie kugarura mutaratara jwa kithomo, ni kwari na bata ya kureta CBC kenda guciarithia aritwa bari na umbani bwa kurita ngugi na njara ciao. Uthikira antu bakiaria nau kadha wa kadha, ukaigua bantu bakiuga, aana betu bauma cukuru, bamwe ni half baked. Half baked ni ikuuga ati kithomo kiao gitithiri buru, gitiujuri, kwi gintu gikura, bena gacuro. Na uti gintu gikithuku mono kwithirwa ugwe uri engineer, tuge mechanical engineer kana electrical engineer, weta urua tumantu tunini uthithie, inya gwaku nja kana ni aturi, ukaigua ugwa tuntu utitani. Wiji bwa uume bwa mauku aki. Nandi twachira batwi no mwanka aana betu kana kithomo yetu kuuma pre-primary 1, mwanka university, baite no kwanjia kwa namna ya vile bakomba kwithirwa bauma cukuru, muntu akomba gwitethia. Kinya kethira Akenya baria aciari ni banjiritie gwitikiria na kumenyaniria na CBE, baria baingi batikwerewa na ndene mutaratara juju. Bwa mbere bo bata kumenya ni ati mutaratara juju juria ni jwa 2-6-3-3, jwambagiria mwana ari na miaka 4 aria atonyaga PP1, agacoka ageta PP2 na kurikia pre-primary. Kuuma au ni miaka 3 kiri lower primary, aria ni kuuma grade 1 mwanka grade 3, kigerio kia mbere gikithithika mwana ari grade 3. 3 ni aejairwa assessment number. Assessment number iu ni agatumira throughout ki system ewe, kithomo kiu kionthe. Aria onthe agetira, uria baraejawa index be class 8, nandi beererwa assessment number grade 3, bakaa registered, batonya gi system, kwou kigerio kiria kionthe bakathithia, results ciao cika uploaded, ka igekirwa, igatonyithua ki mtandao, cigeta ki namba iu ewe. Bungi bwa gitumi kumenya ni ati kiri CBE, aritwa bakagita magerio ja KNEC jana, jaria ni mwana ari grade 3, grade 6, grade 9 na grade 12, mugaru na jairi aki jaria jari KCPE na KCSE rungu rwa 844. Indi nandi kuthima umbani bwa muritwa ni kugarukite bunene, na magerio jaja jonthe nijo jakaringanirwa amwe nyuma ya grade 9, kenda kumenya njira iria mwana akajukia kiri career path. Mbere mwana aritanagwa gukuruka kigerio, agasukumwa mwanka gukaba inya acwiri kigerio na aria kiri, agaitanwa gukuruka kigerio kiu. Lakini ki CBE, mwana nwe ukwisukuma wengwa kenda aita untu buria enabu ndene. Nontu nandi competency kana mantu jau ja kuthithia, mantu jaria mwana akuthithia, i mantu jaria enajo, ti mantu jaria ugwe umusukumira. Na mwarimu nwe, ngugi ewe nandi ti gwitana kuria gutundira mantu jameru, i kumu-guide tu, ku-facilitate mwana akathoma. Mwana already ena, kethira i talent, kenda talent iu, untu buu mwana uu ena bu buumira, mwarimu akika kumu-guide uria gugetaita. Kiria kingi kiangaratanitie babaingi ni kwerewa uria mwana akathingata kiroto kiawe na chomba pathways. Bwa kumenya ni ati mwana arikia kigerio kiawe kia grade 9, kuringana na wendi na umbani bwawe agatara gatigati ka barabara ithatu, ya mbere igitwa STEM, nayo iri ya aana baria bendete mono mathabu, mantu ja kompyuta, gukanikania waya na mitambo, utea na kinya mantu ja marito ja science. Barabara ya ijiri nayo iritwa Creative Arts and Sports, iri aritwa baria bendete michetho, kumatuka, guchora, kwina na mithemba ingi ya usanii. Barabara ya ithatu igetwa Social Sciences, iji nayo ni aritwa baria bendete mono kwaria na antu, gucwira mathina ntaira na kinya aringi ba biashara baria andiki ba nteto na mawakili. Barabara iria muritwa akajukia kiri iji cio ithatu ni kimwe kiria gikamenyithia cukuru iria akathungira kiri grade 10, niyo ikumenyekana ta senior school. Bungi buria bugarukite rungu rwa CBE ni ubangania bwa masukuru. Bwa gitumi kumenya cukuru cionthe iria imamagwa cia sekondari no mwanka ikanjiria gwitikiria aritwa ba kwija rukiri bakionaga ugoro ni boarding scholars. Aria cukuru iji ikamenyekana ta hybrid schools. Kwa ngerekana, cukuru ya aria Kaga Girls nandi ikanjiria gwitwa Kaga Girls Hybrid School, aria ikethirwa igitikiria gachunchi gia 10 kiri igana ka day scholars. CBE nkuruki nigaanitie masukuru gukurukira pathways, aria gwicio ikethirwa na pathway ijiri na ingi ithatu. Gukethirwa kuri na bata muritwa guciumia kuthungira cukuru iria iri na pathway ithatu kenda aremerwa ni imwe, ethirwa ari na kagita gakotho gucenjia kiri ingi. Cukuru iji cia pathway ithatu nicio ikajukia kiwango gia cukuru cia national ta uria gukari kagitene gaka. Tutirimane ntuku ya ruju kiri gichunchi kia biiri kia riboti iji ya mwanya nkugwatia kumurika na ndene nkuruki. Mathina jethagira jakigwata mono aana banini ni mathina kinya jethagira aana banini kwikirwa ugwatine, untu narua ndagitari akwariria na kugweta kiria mwana atejaga ambiria gutaika kana kwanja, akigweta kinya mwana omba kugirika kuumania na thina iji. Ndenda kwariria mantu jegie gutaika na kwanja, gutaika na kwanja, kana baria baingi bagwitaga kwarwa, lakini riitwa ririega ria Kimiru ririega ria kwarwa ni kwanja, nandi kwanja i ndairia. Na ndenda twariria thina iji nontu antu aana baria baingi ukethira be cibitari nontu bwa gutaika na kwanja. Na mbuge uju, gutaika na kwanja, into bibi i risk mono ki aana betu. Number one, mwana akambiria kwanja na gutaika, nagiaga thina itawa electrolyte imbalance. Nontu mwana kalusa gintu gitwa electrolyte, sodium, potassium, chloride, biu bionthe itubiteja riria mwana ambiria gutaika na kwanja. Na into biu mwana akambiria kubita kana kubi lose gukurukira kuu, mwana no agie kugirika, convulsions. Namba, ikio gitumi tuga mwana naere dehydrated. Then, number two, na mbuge uju, kingi kireta thina iu ya mwana alusi kana ata biu tukuuga, tugwita electrolyte, mwana no agie gintu gitawa kidney failure. Ikio ona kwi aana thaa ii bari on dialysis, na kidney ciao ciambiririe gufail, bakwambiria gutaika na kwanja. Kwou please, mutegeeri okwa na muthikiria, baria baingi bakona mwana akianja, bauga i maigo. Ambugire ana arua mwana inya akauma maigo 32, inya jakaumaniria ntuku imwe rimwe pa atianja kana ndairia. Please, wona mwana oku nakwanja na gutaika, mwike cibitari, eta ategerwe biutuma thina iu cieja. Na mono mono, no withire mwana oku ena thina e kwanja na utaika nontu bwa food poisoning. No kwithirwe mwana oku ifangai enacio kiu. No kwithirwe mwana oku ni amoeba enayo. No kwithirwe mwana oku ithina inya ekwithirwa ena acid iri iguru mono iutuma mantu jau. Kwou please, kana no kwithirwe mwana oku ni infection ya mauma wenayo. Kwou please, wona mwana oku nakutaika na kwanja, mwike cibitari. Na gwi gintu gitawa ORS, tunyambu tungi uta cibitari ukaewa tu sachet, ukerwa weta wikire ruuji nusu lita ukoroge. ORS iria wi muciari ukumenya uraroei ORS iu na nuciji, ukona mwana oku notaika na nakwanja, na rimwe mbuga uti ukare ata position inya ukinya cibitari, mugurire ko, mukorogere, rara kumwako. Kana ethwa gike nyomba iria, kajukie, gekire ruuji nusu lita, konorie ku mukorogere, rara kumwa. Bungi nabu, mwana arusaa kana ateja riria ambiria kwanja na gutaika, i gintu gitawa zinc. Ikio tumi bona mwana akianja, twibwandikira zinc. Zinc tumiteja aki igita riu ria kwanja. Na indi zinc itutethairia miiri yetu. Zinc ni icontrolaga appetite. Kwou, mwana oku akara akianja, akara ilusa gintu gitawa zinc. Na uria akulusi zinc, nou appetite igwita nthi. Kwou please, mwana agekwanja, akianja na gutaika, iu i risk, nontu tukuuga risk number one, iguta zinc, na ni icontrolaga appetite. Number two, gwikira kidney at risk. Mpigo ikethwa ciri at risk, nontu riria mwana atere biria twitire electrolyte, ikio gitumi wonaga mwana no agie thina e kidney failure. Na number three, mwana oku no ambirie thina e kugirika, convulsions, niuntu bwa kwanja na gutaika nontu bwa ku lose electrolyte. Kwou please, na bungi mbuge, bara nao mutegeri okwa wina minyonyi, minyonyi ibwikaira na iria, gakombe karia ge tukutho tuthatu, ethwa please wina gakombe kau na munyonyi, biu eta ngerera bio gi pit latrine, kuma au wire thina cia kwanja na utaika kwa eri, nontu thina iria nyingi cieretwe i tukombe turia twina tukutho tuthatu a iguru na kamunyonyi, tutu tukureta thina cia gutaika na kwanja. Twata biu, thina cietu cia kwanja na utaika nikinyire muthia. Gikundi kimwe na riitwa Muungano International nikigitite igamba kurungama na thirikari ya Rais Ruto na kumigika mwanka muthia. Bakiaria atongeria ba gikundi giki bari ntere cia Athiru Gaiti, baugite bari na witikio thirikari iria iri utongeriene niyo yumbikia kureta witi na mbere, na nikio gitumi nandi bakugwata mbaru thirikari ya Ruto na munini wawe Professor Kithure Kindiki. Ni betite na mbere kwinyiria ati rutere ruregani rutongeretwe ni Rigathi Gachagua gutigu rwatethia Ameru na guti na bata ya kurwigika. Dennis Mugendi ni akurikithia. Harambee! Wewe Ruto! Wewe Kasongo! Wewe Kaongo! Kundi iria mukusani jwitite na mbere na gukujirwa rirene ria siasa cia nthiguru ya Kenya, gatigati ka thirikari ya Rais Ruto na rwena rwa uregani kiama kia DCP kiria gitongeretue ni Rigathi Gachagua, gikundi kia matura kia Muungano International nakio ni gitumiritie murungamo jwakio jwa kwigana thirikari iria iri mandarakene. Harambee! Muungano! Iria ciumbite kwithirwa ikienderea. Babui members na atongeria indabwire turungameni na mutongeria wetu wa nthiguru, William Samoei Ruto, nontu niwe president uria ukaririte giti thaa iji. Tukaebera, batu turi atongeria ba ikundi na ikundi, turungamaa thirikari iria irio thaa ii. Thirikari iria irio ndene ya kaunti yetu ya Meru ni iria itongeretue i Reverend Isaac Mutuma wa Ntoithinkia. Bariungirite ikundi biao bimwe ntere cia Athiru Igembe South, atongeria ba gikundi kii ario mukariri giti Samira Yuarundia, Joyce Kawira na bangi bariuga thirikari ya Ruto na kinya ya kaunti ya Meru iria itongeretue ni ngavana Mutuma yo iri na inya ya kureta witi na mbere na siasa iria Gachagua bakuringa citi na mwerekera tontu utibu cikuguna akari nabu. Ndiongea Gachagua kwija Meru, katiba ni kumwitikiria kwija kuriunga Meru na kwija kwendia sera ciawe. Lakini gintu kiria ndingienda kuuria Gachagua kimwe tu, ikwithirwa Gachagua twabathurite a Ruto. Na retire a munini o Ruto, benderea. Bati utiendaa kumea thina ciao na aria ciaumirire. Lakini gintu kiria tutegaa tukoona, i inya MP o area ya Gachagua iria aumite, aringite kura igwita Gachagua. Ukethwa MP ura MP o Gachagua namwitaga, batu itu tukoona Gachagua na bui. Itu tukoona Gachagua na bui. Alafu kingi, Gachagua, Mheshimiwa Gachagua, tia tukuthurite, lakini no uri gitine miaka 2 na nuchu. Mbira inya gantu kamwe akiu karia watethia ikundi bietu bia Meru. Na itukwithirwa twi support sana sana thirikari yetu ya Kenya, thirikari yetu ya county iria ituwete. Nibio biutuma mbuga ruari, ndiunga ya Wamunyoro ndene ya Meru County. Ndiuria kiuria kimwe aki ndi mwekuru, nkauria atiri, Wamunyoro, kwa kwi mwana wikiri na pene uria wiyite ukacia, ukethira nu uritine miaka 2 na utibura wethia? Turiuria atiri, nika nkoro ii yeku tumba umikia operation kenda tumba kumenya ni atia ikeyekari round two? Miario iji yao ijite o ndi iria Rigathi Gachagua na atongeria bangi ba DCP barathithitie ndiunga kauntine iji ya Meru na kwamukirwa na nkiru inyingi ni mangiri ja akari. Rwaria ruri rumwe bagwatanire ni kenda gwita Ruto na nsama ciawe wathanine, tontu ni bakunyanirite akari baria babathurire. Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende? Untu buu nabu ni bwonekene gwatura akari na mirungamo mwanya mwanya ya gisiasa. Bamwe bakona ni bwega bagwatanire na thirikari iria iri ku, na bangi bakona ndawa ya thirikari ni uregani buriku bwa gutigira bukwania Rais Ruto na thirikari yawe. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, Igembe, kaunti ya Meru. Mutari wa mantu jegie uchumi kauntine ya Tharaka Nithi, Ndagitari Mutegi Kabisani, nendekithitie ubatu bwa mpwi bwa gutungatira na gukiria sub-county ya Chiakariga. Kabisani augite kwa miaka sub-county iji ni ithirite igitigwa nyuma ikiringithanwa na ingi cia kaunti iu. Wagi bwa barabara injega, kuthia ugendi na kinya kuumia onjorithia ni jamwe ja mathina jaria agwetete ni jarumirite kuntu kuu. Paul wa Kabithi nacio nkuruki. Akiaria Doctor Mutahi Kabisani, uria ni economic advisor wa thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi, naugite Chiakariga sub-county ni ibatiri kuraithwa na ritho ringi, gitumi kiri kwithirwa baithiritwe bari nyuma kimaendeleo wa kagita. Watu wapewe affirmative action. itapeanwa namna gani? Kama nyaki na kama randi, riria ringi itwarombete division, na county commission ngucokeria nkatho because we know the effort we have put gwikinyithia Tharaka Agwiri. Ukabanenkera kama nyaki na kama randi, ndiu agakaraga naga, akamathomithagia mantu, akibaruthagia micemanio, batie butethia nkuruki. Tweja na mbeu araku, Muthithini wa Chiandugutu, si ndio? Augire area ino irienda affirmative action. Si alisema hivyo? Na auga barabara ya kuma Kagogoni yeja Gituma iringanie irimwe. Sio iririmwa? Lakini itiarimwa bwa gituyire ogo. Na nduca niyo ikaja kura maiga mama tige. Doctor Kabisani agikira anene DCC wa Chiakariga sub-county nontu bwa kurwana na nchobi ndeki gwatho. Madam DCC wetu, hii ni dhahabu kwetu watu wa Chiakariga sub-county. Hiyo ajenda amekuja naye ya kumaliza pombe, ya kusema watoto wasome, tunaiunga mikono usiku na mchana, and we are going to support her 100%. Na mumesikia faini ni 300. Ti ciringi 300, i 300,000. Mbugi tukugwatanira. Ntikwenda kwigua mukuru muna giti na niirwe marimanti athaikwa nontu bwa aremi kuria 300,000 takio. Wegua aruga nchobi baiyi, iria itigere ithi unywe ri? Kana? Na wegua urendagia ithi urikie mu? Jumatatu wanike mirigi wirire Madam DCC atikuria. Kagitani waku Kabisani atariritie. Gutieja upelekeni watoto shule, nontu tia tukura tiona ba engineer. Tugatigira bau tukiuma. Aana bathome, si namna hiyo? Nkiripotera Weru TV kuuma ntere cia Tharaka, Bito Paul Ogwa Kabithe. Ni kuuma kiri rugono ruu nio tukwona kanya kangi ga kunogoka. Ugeta kuraja, incokerete na nteto tariria. Kambuni yetu ya Rhino Mabati igwithitie maguri kugwithia kugwithia kiri mabati jonthe. Kenera ofa yetu special ya factory kiri mabati jonthe ja tile profile, ja Germania tile, Jamii tile, Espana tile, Jamii tile na Roman Jamil tile, gauge 28 mate. Gwite kuma 420 mwanka 745 wa kilomita, gauge 30 mate kuma 680 nandi ni 625 o mita, na gauge 30 glossy kuma 575 na nandi ni 499 aki. Ukenda mbeca ciaku ciurire iguru ja toi e murangi, turiungire narua ukenere offers cietu. Nawe Mumiru akiuga murojo na inchu ni ukuru bwa mwatu, aja Rhino Mabati, twithiritwe tugikuthondekera mabati kwa miaka nandi na tutakuringa nthi. Turiungire industry yetu ya Rhino Mabati iria iri Kithoka njirene ya Miru gwita Ruiri, kana uturingire thimu namba 0729628199 kana 0740229609 gwika order yaku. Amiru, ndewa iria iri mbere ng'ombe gekaragua. Rhino Mabati, mabati jetu, tukarie bietu. Rhino Mabati, do it best on top. Keke, kabeja na kamutu aki? Ii, kenda nje kwitherema nekara i nice. Siri ni mutu jwa Nice Extra Premium. Butindija nginya na kamucere? Inya ju twina ju jwa mbicuri kuma Nice Rice Millers Mwea. Muguri, wakinya ndukene, itia mutu jwa Nice Extra Premium. Nkima ya mutu jwa Nice Extra Premium ijana mpwi, ina mucamo jumuthongi, na ni kwejaga ugwe na njeku nutrients. Nacio chabati cia Nice Extra ngano, itiuma inya ciarara, ni imboro na imurio mutheri. Mutu ti jungi, ni Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Watwika wina kiuria, yendekithia kana nukwenda gwikira order eku, ringa thimu namba 0729661667 kana 0755200197. Ti Nice na Nice Extra Premium. Uri na kiroto gia kugura ngari kana munda, gukiria biashara yaku kana kinya kwongera utonga bwaku? Aja Yetu Sacco itukumbithia jau jonthe na Yetu Sacco Asset Finance Loan, aria ukagwata mukobo mainda 10 ja shares ciaku. Kenera kagita gakaraja ga kuria ka mwanka miaka 5 na marija manini. Yetu Sacco, iria aja gukugwata mbaru ikinya gwa ikinya. Riungira rwangi rwa Yetu Sacco akui nagwe, na uringe thimu gukurukira 0724 114 444 kana 0111 038 000. Yetu Sacco Asset Finance Loan, empowering you to dream big and achieve more. Je, unatafuta hoteli tulivu, ya kifahari na ya kisasa ambapo unaweza kufurahia likizo pamoja na familia au marafiki? Basi karibu Kisimani Eco Resort and Spa. Tunapatikana katika barabara kuu ya kutoka Meru kuelekea Isiolo, karibu na Maili Saba, takriban kilomita 11 kutoka mji wa Isiolo. Utapata uwanja mzuri na mpana unaoweza kutoshea hadi watu 5,000 kwa hafla zozote za nje kama vile harusi na mikutano. Vyumba vya mikutano vya kisasa vilivyo na projekta na vyenye mtandao wa haraka. Kumbi nzuri za hafla kama vile sherehe za siku ya kuzaliwa. Sehemu za burudani za nje kama vile nature walk trails, zip lining, swimming pool, flying bridge, camping, bonfire na mahali pa watoto pa kuchezea. Kisimani Organic Farm, ambapo utafundishwa kuhusu ukulima wa kisasa na salama wa mimea na mifugo, nyuki, samaki na ndege wa aina mbalimbali, vyumba vya kulala vya kisasa na vya kifahari na vyakula vya aina zote. Kwa wale walio na mikutano au makongamano, kuna chai na vitafunio, chakula cha mchana, chai ya alasiri na mtandao wa haraka. Kwa habari zaidi, tembelea tovuti yetu www.kisimaniresort.com au tupigie simu kwa nambari 0742 205 295 au 0733 570 530. Kisimani Eco Resort and Spa Limited blends nature with modern hospitality. My fans, the FIFA Club World Cup is live on SuperSport. Goats like Messi, Mbappe, and Haaland are in. Fans and fanatics from every continent are in. 32 of the biggest teams in the world are in. Every goal, every save, every moment of skill. All 63 games. Live. Reconnect now and enjoy an upgrade on us for more content. We've got you. T's and C's apply. Offer valid from 16th June to 31st July. Iko nini mzee? Si niliwaambia? Halo? Niletee kama kawaida. Kama sio kavagara, wacha kiumane. Ulisikia wapi sherehe bila kavagara? Wanaoijua wanaijua, eti kavagara ya ugali na chapo zinaongoza sokoni. Kama hujakula ugali ya kavagara, usiseme umekula ugali. Chapo yapendeza, na ugali je? Hii chapati ni tamu sana. Omera, sherehe bila kavagara sio sherehe. Dukani usiitishe unga, itisha kavagara. Akari ba Thwana gicigo bunge kia Tigania West ni baamukirite mauritani gukonie kurua na ndwaa cia kimumbire kana gender based violence. Buu bwizanitie na makarika ja kwoneka jaingi na gutigira nja inyingi kinya ni ikuthira, ni untu buria bubanganitwe ni MCA wa ward iji Jim Muchui na gukinywa ni atongeria mwanya mwanya bario abunge John Kanyuithia Mutunga na kinya Dorothy Muthoni uria ni mubunge wa kuorotwa. John Thiga na riboti iji. Na kitengo kii kithiurunkite akui Kenya yonthe na ibejire Meru. Na Meru, ki public participation iria yathithirwe, yejire kwonekana that Meru itukwongoza mono na mantu jaja ja udhulumu. Utuiria bwithiritwe bukiruthwa kagita na bukionanagia kaunti ya Meru iri imwe ya kaunti iria itongoreretie aga nthiguruni na mantu ma ndwaa cia kimijii, indi ikundi bia ekuru na gakinya bia akuru kuuma nteere cia wandi ya Athwana gicigo bunge ya Tigania West ibaumbite kwigua bakiija amwe kenda kuthi na mbere na ucwira ntaira thina ino yumbite kwekithi na mbere na utabarikia bunene gwa kagita. Rais wetu, Doctor William Samoei Ruto, naamwire kwika komiti ya kuchunguza i gitumi kiriku mantu jaja jaingi uu, na ti ki ekuru aki, thaa ii niongerekete ki ana betu ba biiji na antu arume betu. Na twa decide itubati nandi gu come up with intervention measures. During our statistics cia the last one month, ira twetwe ni askari, tukia from our police station, your ward had 30 cases, reported cases of GBV. Na iu ni ira ciri cionthe ciina au. Inara akiaria kiathoni wekwa kuthoketue, mubunge wa kworotwa aga kaunti ya Meru nwe Dorothy Muthoni aumbite kwa kiuria ciari utigiri ba kumenyera aana bao na mono mantu megene na ndawa cia ntogo na kuthi na mbere na kuraithirwa bunene na kurwiwa nacio, nontu rimwe ni kwonania ta cikuthi na mbere na utema mantu amwe maumba kwigua magikarika Meru. Baatwi kiria tubuirite kwithira tukinyairia mono, nontu ni itikitie guti muntu in your normal senses umba kuuraga muntu ai sober. No mwanka kwithirwe gwi gintu kiria ukwithirwa unyuite gia kwangaratania tiu. Kwou drug and substance abuse iu nio itonyete nkuruki kiri aana betu. Bangi, all forms of ndawa za kulevya, rimwe muntu akethira ati, riria uti sober, menya uti na rational thinking, nikio giutuma bathugania the shortest way. Riria muntu ati sober, kuuragana ti gintu gia kawaida kibo. Kwou baatwi gi society yetu, inya na maturene jetu, tutethierieni chibu. Chibu ugwe ukirwa antu mantu ja barabara, tafadhali tutetherie urwe na ndawa cia kurebia, na urwe na nchobi cia ibango. Kwina thina ingi inene mono kinya iria ijite gi society na ititwire o. Baatwi riria twakura, twinthe baria bari aja, baria banini gitue na baria bakurakuru gitue, baatwi tutaiji mwana o muthaka no agure muthaka ungi. Kwou society yetu ina mantu jamaingi jaria baatwi turi aciari tubuirite gutegera, gutegera tugakanswa aana betu, mbiji tubarerete na njira ya Gikristo. MCA wa Athwana Jim Muchiura no akubagwatite ugeni na umbite kwigua kimeneria bamwe ba kandarathi baria batakuruta ngugi buria kubatirite bakiruta na utharo thara akiuga atiitigiria. Cibitari ira, ndabirwe uti muntu amenya kwithira maternity etumera kioro kiome. Mbeca iria irio iciani cia gwikira septic tank. Contractor na mbeca cia gwikira septic tank. Atikwenda gwikira septic tank. Itukwarana buria nkubwira. Ano baeta bakaia mbeca, nini iria iri bakarita rwaya, mita 30 kuuma ara cibitari kuya bekirite 276,000 cia ukuja rwaya kuuma au wita ara mami ura rwami. Indi undi wita ndaile BQ, ndabera uni, hego contractor aimburia, kori engineer, ukuya kwa ile BQ, kori engineer, ndamwira ni engineer wa Athwana, number one. Na nguya kono mwangeri to bubwe. Ambira nkaraga na nguru, ndamwira kwenda kabisa, no. Ndamwira kwenda, no ukaijiura kinya nyuma, no tino mbeca cietu yaita. Contractor yonge arite ngugi mbi. Lakini story iria ituraga kuritwa uni muntu ayaka rangi cibitari, hari wa mbeca aita, untitikiria. Nara nwe mubunge wa Tigania West nwe Doctor John Mutunga, aumbite kwigua akithi na mbere na kuuria antu bakare thirikarini menya baumba kwigua bakiugugua na antu bate thirikarini nontu baumba kuremwa igutua matunda ma thirikari. Uria wina muromo umuraya, tukumenya engirwe, lakini atengirwe inya munene uyu, ibatu twamwengere. Ibatu twamwengere. Engirwe ni athure benu, engirwe i Kenya. Aikwingwa, neri niwe muromo na miruri. Na iita ria kinya ria kuua, ria kuramia muntu na mantu yawe, naringirwe mustari kuringana na mantu yawe. Kana athalui, twithire turi antu baina nkoro cia umuntu, ti cia ubiti. Na ukia gwita kithakene, uringirirwa kithakene ni antu bengi kana baciengite ngui. Amburia antu betu. Muntu akeewa ngui buru na magi. Buru akathanwa kabisa, akerwa ngui unya uti uqualify buru. Indu yukia. Nontu antu enu bandingire mbicio, ukeewa kabisa. Wetwa mikinyanga na inya uria ukuumba. Indi wengwa na Akenya ri, ina thina kuma ki mukwa ingui. Aibo kubu nkuuga. Kiripotera ndeto cia Weru kuma ntere cia Thwana Tigania West, mbitagwa John Nthiga. Ngavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti nooritie Rais Ruto na thirikari yawe kuthikira mateta ja nthuki mbithi. Wavinya augite Gen Z ni bethirite bakiariria mantu mwanya mwanya jaria nandi rais abatere kuthikira na kuingia kana kwaraniria na nthuki mbithi ba. Augite bubu bugatethia Kenya itigate mwerekera, akiuga kinya ni kwithirite kwina maandamano kathumba jaria jakwijania na muthuro jwa nthuki mbithi ba. Na hawa watoto hata wanauawa ni watoto kama wale wako. Ni wewe uko na usukani. Jua vile utakaa na hawa watoto na wasikize. Na ujue hawa watoto ni tofauti kulingana na sisi, hata sisi vile tulilelewa. Lazima tuongee na wao, tuwaambie ukweli. Na kama hata wanataka kumourn wenzao wale waliuawa, allow them to mourn peacefully on 25th. Allow them to mourn peacefully for their colleagues. Na wakimaliza kumourn, waende nyumbani. Lakini wasiharibu mali ya watu. Tunaona wale goons walikuja Nairobi kuharibu mali ya watu. Ile ya kuharibu mali ya watu, hiyo haiwezekani. Lakini watu wawachwe wa demonstrate peacefully. Si ni sawa? Na sisi tuchunge watoto wetu. Hata hawa askari pia ni watoto wa watu. Sasa huyu askari akipatiwa amri anaenda kuua mtu. Sasa huyu askari naye atakaa jela miaka ngapi? So even na askari wetu, askari wetu, mimi ningependa kuwaomba na niwaambie, nyinyi askari mko na mama zenu, you have your mothers and your fathers at home. And your fathers and mothers at home, they even worry about you when you're out there defending the country. Yes, defend the country, but don't go and do things that are going to put you into trouble. Because when you go to jail, you go to jail on your own. I want to tell His Excellency, Mheshimiwa Ruto, again, some of your people are the ones that are making you get into all these problems. And when you look at them, kama leo hii inafanyika, ikifanyika hii ya leo ikipoa, kesho wanaanza ingine. Hii ingine ya leo ikipoa, kesho wanaanza ingine. In Kikamba tunasema wanakutoa chambo, wanakupeleka chamsi. Wanakutoa chambo, wanakupeleka chamsi. Wanakutoa ile forest iko na nyati, wanakupeleka ile forest iko na, inaitwa nini? Rhino. Wanakutoa kwa ile forest, sasa unakimbia kwa ile forest iko na rhino. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Minista wa michetho thirikarine ya kaunti ya Meru, Elias Murega, ni ainyiritie wega bwa kwigika michetho, mono mono football, kiri nthuki mbithi. Murega augite kwonokia mugongo jwa ruuju jwa Meru kukombika kethira michetho ikagwatwa mbaru, na kiuga kinya cukuru cia gukuria biewa igatethia bunene. O riu noritie abunge gutenga gichunchi kia 2 kuma kiri 100 kiri kigina kia NGCDF ciite kiri rutere rwa michetho kenda kumiukiria. Muthuri Muriuki na nteto. Nikenda gutigira mubira jwa maguru jukuthwa jwikura ndene Meru, na ndi kiroto kia minista wa michetho no Elias Murega, nikwithwa kwina timu cia ana banini kuma miaka 7, 9, 11, 13 na inya 17. Kiu ndi bu nandi bugatethirie mono mubira jwa maguru kwithwa jwikura aja ndene ya kaunti ya Meru. Na undi waziri wa kaunti iria itongeretwe Governor Isaac Mutuma, twina a lot of investment kiri young people, na ikio mbijite to support them with balls na any other iria tuumba kwona tugwigika gukuria vipawa from the grassroots level, na mono mono kiri programs ciegie aana. Tukenderea kuba engage kenda twona inya bo itukurun program across the county iria ciegie specific all these ages. Nontu mubira wakinyithia by 15, 16 ubatiri kwithirwa i professional, u turn professional. Kwa hiyo lazima tutegere from 7 years, 6 years twititie mwanka 13, at least ubatetheria kunacha talent aria. Na ikio ndi aja ntuku ya narua, ikenda tumba gutethaniria nabo. Twona maybe in the future, uria tumba ubacwira equipment ya cones, markers, na tumba ku involve at least train coaches baria bakomba kubatetheria ku grow their talent. Tuuga ntukune ii sports itumite antu aria gucetha kenda tuma nturene tutiga kunyua ndawa, tutiga kuthia mantu jangi ja mai, but we are taking it seriously as an investment. Ikio tumi tugu appreciate the office through Mheshimiwa na eja Vice Chairman wa FKF, they are trying to mobilize the Meru County, mubira juthithirwe monetization kana jwikirwe value ya mbeca. Mwana acetha mubira kana muntu acetha mubira nontu ena talent, aketha akimenyaga talent iu no imutethie, no earn through that talent, na no one mbeca. Ti amwe na tukithoma na tukithia mantu jangi jonthe, gwatuika talent, we are taking it seriously, jontu yumba ku earn muntu a living, na ikio tumi turi aja inya ntuku ena arua kenda tubaritana kuma bari aana banini, bamenye inya bekura, they can take sport seriously, na ikabatethia as they grow. Itukukenera mono utethio buu batu ta Santarambia, na inyui tukumwira ita nau kungi nenderee na nkoro iu igutethania. Bena munene owe Isaac Mutuma Ntoithinkia, ibenderee gwikia Meru mbere na gukuria gipawa kii kia mubira. Untu buria nandi ethwa akirotere nya mbunge nene gutigira ati ni gucokia mbeca iria ciari cia michetho, nikenda kwona michetho ikwithwa igikura bwega. Na from there, nontu i challenge ni mbiji kiri transport, tumbe kuuria inya wa abunge na atongeria bangi, both the county na national government. Na i high time tuurie abunge bete back to assembly, ba champion the 2% iria ejanawa kiri national NGCDF, ikenda tumba kwithirwa twina component ya gukuria iewa bibi through program, because ikethirwa gutina budget na finances inyingi igita kiri program ya gukuria bipawa bia twana. Thaa iji twina curriculum ya CBC, na ni gu encourage mono mantu jegie talent development. Akiuga thirikari ya kaunti au betite nandi bakethwa inya bakireta gikombe kia gavana kia gucindanwa ni ana banini, na gitumi giki nandi akoria timu cionthe iria ciucetha ndene ya kaunti ya Meru batigire bena timu cia ana banini baria bakwithwa bagicetha. In fact, o jora tura mubira jwa women kia Meru County twina challenge, lakini thaa ii tuchetha season 2 women football aja Meru County kwambiria county league. The same way tukuria all our teams, especially iria ciuchetha county na inya sub county, tuku encourage ciithirwe ciina team cia under maybe 13, under 16, na ikienda tumba gutetheria na FKF tumba kwithirwa twina ligi ciao. Uni kiroto giakwa na kibira ikwebeberia muchethi etagwa Yamal, ena mianka 17, uni ndirenda menyeka ndi na mianka 15. Ta uria Yamal augite agaitaita Ronaldo gitine, ona nandi nkumwira nau ari namenye babaingi bamutegete kumitaita gitine kiu. Muthuri Muriuki, Weru Weekend, Mutiri wa Kangangi. Ngatho cia mwanya kwona kanya gaku na kugwatanira na bautwi kiri nteto cietu cia ruthemwe, nkabutiga njarene cia mubango jwa gichunki gia siasa. Tutirimane ntuku ya ruju kiri nteto cia themwe na kinya cia thaa 3. Mbita Maureen Kinya, mwonanitwe wa mathithio Maureen Kirimi.